Lae Charles Simbolon na bolon. Olo lae Simanjuntak. Ai dokkon halak lae nunga marujung ngolu. Ai ma kabarna lae. Hape mangolu dope sude hubereng lae. Mangolu dope sude lae. Dia marende ma jolo lae jo asa sude jo terhibur jolma on. Na uli lae, dia baenonta? Molo boi angka na ribur-ribur i lae, sengko-sengko. Na uli lae, musik, tarik. Sude hamu angka penggemar na adong di seluruh Indonesia on. Dengke hamu ma ende on. On ma ende na terbaru. Paboahon na mangolu dope Charles Simbolon. Au sandiri. I ma tutu, hamu angka situan na torop. Tabege ma sada album terbaru sian Charles Simbolon dohot Yuli Manurung. Yuli Manurung. Hamu sude angka supir ni angkot na adong di Siantar on. Olo. Lumobi supir ni kok Sinar Murni. Tabege ende on ate. Tortor on hita. Unang na holan mangupas. Togel hamu sude. Tadingkon angka na lungun-lungun i. Emma tutu. Manortor hita sipata. Bege hamu ma ende on. Goyang. Tortor on hita sude. Emma tutu. Allah. masih lanjut. Iya, masih dilanjut dengan Rasmi. Iya, torop-torop kita. Tarik, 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 tarik. Awas barisan, jangan terlalu rapat. Iya, joget. Nang pajoget tu, so halus. Ima tutu hasabini si Korem i ate. Malu liting-liting. Iya, mau gak ada mari parmusik nami. Amen.